Aqcawq lof ngar jir uiqmawf mir-a. Jawrsar maqdov ngae, hawsar naeqlaf-eu, taqgawq gawq lar ngae, gaq ghaq laer ghaq lor. Muiq-eu saeqlar ngae, byaerdzaw har yar par, tiqghaq laer shar ma jawr mae lor. Nawr aqgeu gar caev ya taq laer, ngar heugar dawqdawq-aer jawr ma. Nawr aqgeu gar par jawr khawfni, ngar jawrgar tiqpov lar dov. Nawr tiqghaq taef jawr jawr-aer shar nar, ngar jir ni tiqghaq taef jawr ma, tiqghaq taef maqpar jawr mawf mir-a-aer. Jawrsar maqdov ngae, hawsar naeqlaf-eu, taqgawq gawq lar ngae, gaq ghaq laer ghaq lor. Muiq-eu saeqlar ngae, byaerdzaw har yar par, tiqghaq laer shar ma jawr mae lor. Nawr aqgeu gar caev ya taq laer, ngar heugar dawqdawq-aer jawr ma. Nawr aqgeu gar par jawr khawfni, ngar jawrgar tiqpov lar dov. Nawr tiqghaq taef jawr jawr-aer shar nar, ngar jir ni tiqghaq taef jawr ma, tiqghaq taef maqpar jawr mawf mir-a. Nawr aqgeu gar caev ya taq laer, ngar heugar dawqdawq-aer jawr ma. Nawr aqgeu gar par jawr khawfni, ngar jawrgar tiqpov lar dov. Nawr tiqghaq taef jawr jawr-aer shar nar, ngar jir ni tiqghaq taef jawr ma, tiqghaq taef maqpar jawr mawf mir-a-aer. Tiqghaq taef maqpar jawr mawf mir-a-aer. Uqsawq paw uqduq tanq ma de, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf, naeq-aer-euq aqyuif aqnyir-or, nymr sawq gha lawr, yawshawr navluf tanqjoer-eu lof-aer, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf naeq-aer-euq parya tanqjoer mya de, aqyuif aqnyir de, uqsawq pav-euq gharduq lawr, heugar myawq mr-euq duq nae lawr, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf naeq-aer-euq ya tanqjoer-eu heunar khawf ni-aq, naqli-eu aryamq nar, naqli yaef laf-anr nae ghoeq laf-anr keuvni aqyuif aqnyir-or, nymr sawq haq jawr nan jeur-euq oeq nan ngeur nan keuvlar maeq de, aqyuif aqnyir-eu de. Mirnae nymr sawq nar khawf ni-aq, ngaq naeq-aer lawr, aqyawf ceuqmuiq naeq-aer tiqkhawv lof-aer-euq jawrdav ma, aqyuif aqnyir-or. Arciv yawmyaq nan lawr ngaq-euq mawrdo aqyuif aqnyir naeq-aer-euq maqya tanqjoer-awq de, aqyuif aqnyir-eu de. Nymr sawq heugar aqyuif aqnyir naeq-aer-euq lar nae tanqjoer lar ma de. Nar nymr sawq-eu gharduq nar lawr, aqyuif aqnyir-or. Teu nae digital wallet 10,000 บาท laer teu tsawrmyanr bidawv anr-eu aryamq tsaqlar maeq de. Iqnan nae ardanq baedav nae khoerba arnan 15 bala heu nar caeqlar siq-anr keuvni lawr, 45 nan-anr keuvni-aq aqyawfmaf aryamq bifnaeq mae de, aqyuif aqnyir-eu teu nae tsawrmyanr bidawv anr lanq-eu gharduq de laer nga teu ardanq bae ngae nar teugar application ทางรัฐ laer kur-euq pawqpaf naeq-euq lawr jawqmaeq yajanr mae nae aqyuif aqnyir heugar janr ghaq nar heugar lafkhoer le anr nar khawf ni-aq, teu โครงการ digital wallet 10,000 บาท laer tiq hmq par anr nga. Heugar le anr nae-euq tiqpov laer parya toeq ler-a de. Oeqsoeq ngar heugar aqyuif aqnyir naeq-aer tanqjoer heugar larkeuv nae lawr teu dawqcar pan nae-euq bi narhaq dav ngae yamq lafkhoer khawf ni janr haw janr haw-aer jawrluf ma taeq heugar heudeuq-anr lawr aqyuif aqnyir-or. Jovjov nga ler laer aqkar nawq ngar tiqpov laer par aernaeq ma de, aqyuif aqnyir-eu de. Teu nae janr haw-awr nae janr dawv nya-euq nar laer yarkeuv nga lawr, aqyuif aqnyir-euq maqjanr dov nya nar khawf ni-aq, tiqpov parya laejae haw ngar siq. Aerkhawf ni janr dov nya nar jovjov-aer janr-eu gharduq ngar le, tsawrmyanr aqjeq jir-aer dawv-anr gharduq ngar lor laer-euq aqkar nawq tiqpov par aernaeq ma de, aqyuif aqnyir-eu de. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, teugar teukawv taef maqngeur-eu yawqjeq yawlaeq mqtaq-eu khawf ni jamaer. aqkar nawq lawr aryamq khar ghaenya lof-aer-euq jagaq davnaeq ma. Yaefnyir aqnymr lawr heumyav nan lafkhoer 2 nan 3 nan keuvlar mae. Yaefnyir uqyaer yaer-eu maqcir ler-aq siq. Yaefnyir lawr iqsanr ni maqyaer nga lar. Lawr lawr lawr-eu heulof-aer yaer-eu mirnae yawmyaq khawf ni-a nuiyaef dawv maqsiq mae. Yaefnyir-awq lawr teu mrjaq khawf dawr hawpav kawv saq ngar mircoeq laeqciq taq-eu lawr teu nae 2 nan 3 nan 2 nan 3 nan ngar nae yaefnyir ghoflawf taq ghae nymr keuvni maqgui-a gui ler mya-aer khawf caev caev mirnae lawr yaefnyir-awq. Teu miqcoeq ghof khof nar khawf ni-a mrcir cir ler gar guv mirnae-euq maqghof khof-a siq. Gawr lawf lawr bijaev yaf ma lawr. Nar uqyaer uqshar caw caer nae pawpav nae-euq tsaqgaq aerghaq ghae-euq heugar nae nar maeqhu pawpav lawr uqyaer yaer jav ngar siq de laer teulof aer-a taeq yaefnyir-a lawr. Teumirnae lawr yawqghaq navluf-aer lawr nymq garjawq nymq-anr pav lor. Laqghaq yawqghaq khav lanr yanr-awq de. Aqkar nawq yawmuiq mar tiqpov par jav gaq ma. Heugar heukawv lawr yaefnyir teumirnae de yaefnyir de. Yaefnyir jawr navluf cantae nae narhaq lar lof-aer-euq narhaq jav mae yaefnyir-a lawr. Heugar nae nar khawf ni yaefnyir-anr arnan jawqmaeq tsaqgaq davnaeq ma de yaefnyir de. Nymrshawq heugar yaefnyir nae tanqjoer-euq aqdui-euq aqkaq-euq arnan nar khawf ni iqnan nar laqbar 12 yaf tsaqlar nga de. Arnan nar yaf tiqnan bala-eu siq yaefnyir-awr yaef siq arkhof nar lanq tiqkhof yaefnyir-a lawr. Taq-iq arnan nar iqnan วันพฤหัสบดี laer nga de. Arnan tif bala-eu heusiq สิงหาคม laer kur-eu siq de. Arkhof nar khawf nae 2564 siq de yaefnyir-eu de. Heunar khawf ni khof tov lar tov lawr yaefnyir nae tanqjoer-euq arnan yaefnyir-awr. Ngaq heugar nae nar dawqcar laer-euq parbi narhaq dav nya de lawr. Teugar ardov tuqpaq nae car-euq dawqcar nga. Ardov tuqpaq-anr nae tav parya paq-iq nae car-euq lawr. Guiqlanq huiqma de ngaq-anr byaerdzae naeqlaf-eu laer car-euq dawqcar de. Tiqkhawv lof-aer-euq narhaq byawq dav ma. Aqdui ha-anr byaerdzae-eu ghaq-anr guiqlanq huiqma laer hawma laf. Teunav nav-aer muir-muir-aer maqganr maqyan-aer bishaq naeqlaf-eu khoerghaq lawr. Tiqkawv lof-aer jawr haw-eu ghaq lawr, maqghawq maqbyaer laer-eu khoerghaq, gaqnya laer gar tiqnan keuvlar ngae, tiqghaq deuq bishaq naeqlaf-eu. Ngeur ngeur shaq-eu maqngaer le coer-eu maqloq-aer, nar nar shaq-eu maqshir tiqzir maqtaq ler nya-eu paq lof-aer. Aerkhawf iqnan nawr guiqlanq huiqma ler ngaq-anr byaerdzae-eu binoeq binar bishaq ya-eu. Khoerngae nan nawq nae ngar byaerdzae ya-eu ngar maqngaer ler haw-a, maqmaqni guiqlanq huiqma. Maqngeur lawnmr iqnan keuvni yashaq paq lawr. Aqdui ha-anr byaerdzae-eu ghaq nae tiqkhaeq daef-aer dzoer-eu garma, tiqnan mawrle nar dawqcawq puq lar ma laqkhaq tiq shaer. Nawr guiqlanq huiqma. Ngoer ngoer shaq-eu maqngaer le coer paq lof-aer, nar nar shaq-eu maqshir tiqzir maqtaq ler nya paq lof-aer. Aerkhawf iqnan nawr guiqlanq huiqma ler ngaq-anr byaerdzae-eu binoeq binar bishaq ya-eu. Khoerngae nan nawq nae ngar byaerdzae ya-eu ngar maqngaer ler haw-a, maqmaqni guiqlanq huiqma. ma ler ngaq-anr byaerdzae-eu bingae binav bishaq ya-eu. Khoerngae nar nawq nae ngar byaerdzae ya-eu ngar maqngaer ler haw-a, marmaqni guiqlanq huiqma. Maqngeur lawnmr iqnan keuvni zaqshaq paq lawr. Maqngeur lawnmr iqnan keuvni ngoerngoer zaqshaq paq lawr. Teugar nymr paw nae bi narhaq dav-euq dawqcar, teugar teubymr nar khawfni guiqlanq huiqma de, ngaq-anr byaerdzae naeqlaf-euq laer car-euq dawqcar ngaq yaef nyir-a lawr. Heugar car-euq heunar khawfni, tar parya paq-aer hawr nae ardov tuqpaq nae car-euq dawqcar de. Yawqghaq navluf-anr paw-anr nae bi narhaq dav-eu ghae-euq narhaq byawq-eu dur yaef nyir-or. Lawqjawq nav paf Facebook paw nae narhaq lar-eu yawqghaq navluf-aer uqduq tanq ma de yaef nyir-a de. Tiqkhawf lawr jawr dav ma yaef nyir-a nymrshawq. Lawr ardanq bae-aer nawq heugar heu jawr ngaq-euq mawrdo heugar myawq mr-eu duq-anr jawr nae yaef nyir nae tanqjoer-euq lawr dzeurlar ngae nar khawfni, วันจันทร์ ngae nawr nar lawrcaqkaq pav naq arnan tsaqlar yaef nyir-a lawr nar, วันอังคาร hawr nae วันพุธ ngae nan laer keuv nga nae yaef nyir. Lawr nyiq nan hawr nae smq nan gharduq-aq, ngaq-euq mawrdo lawr ghawqnaq naq-eu mirnae lawr iqnan heugar lar-awr nae yaef nyir yawqghaq navluf naeq-aer-euq tanqjoer lar-euq ma de yaef nyir-eu de. Tiqkhawf lawr jawr dav ma yaef nyir-a oeqsoeq aernaeq lof-aer lawr. Iqnan nar khawfni ardanq baedav-awr nan nga de yaef nyir. Teugar application laer kur-eu teu lawr naqgaq jav-awr nae sanqbof guirdov nya-awr nae-euq โทรศัพท์ jmq-eu internet jav-euq teu nar lawr yaef nyir-eu iqnan tsawrmyanr bidawr anr-euq lawr yaef nyir-eu. Teugar digital wallet 10,000 บาท laer aer-eu teu lawr le yaef nyir. Lawr yaef nyir-eu lawr taqbaq paw nae pyur tiq muir baq bifnaeq-awr nae bi ymq ma de laer teu dzeurlar ngae yawmyar ghaq ngaeqkeuv aerkeuv mae ya ymq mae lor teu. Tiq muir baq marmar ni ya lor le taef taef maqngeur nga le laer lawr yaef nyir tiq ghaq tiq muir baq bi mar-iq armyavni ya ymq gharduq nga le. Saqdaq pov ya nya-euq jeq nga nae yaef nyir teumirnae iqnymr nar khawfni-aq, tsawrmyanr bidawr anr-eu aryamq-anr tsaqlar ngaq de yaef nyir-eu de. Nar teu nae tsawrmyanr internet jav-awr nae naqgaq smartphone laer kur teu jav nae dawq anr-eu gharduq nar khawfni nyiq tiv jav nga. Ardanq baedav-aer tif nar khawfni application ทางรัฐ laer kur-awr pav jawrmaeq ya anr ler nga taeq yaef nyir-a heugawr le anr-aq nar khawfni lafkhoer lawr โครงการ digital wallet 10,000 บาท laer teu par jav taeq yaef nyir-a lawr. Mirnae teugar le anr nar khawfni teugar teu tiv-euq lafkhoer nar, oeqsoeq tser tser hawr ngar janr-iq siq yaef nyir-a teumirnae yaef nyir aernaeq nya de. Aqjox-aer janr-eu gharduq nga le laer application ทางรัฐ lafkhoer le anr nar heugawr jav nga โครงการ digital wallet 10,000 บาท laer teu lawr yaef nyir heugawr tiqpov toeq anr nar khawfni teu aqduimaf-anr ดำเนินการต่อ laer kur-eu jav nga taeq heugar nae le anr de heugar nae gar-eu tiv de de laer aer-eu teu mq jav yaef nyir-a lawr. Aqjeq-aer dzer gharduq aertaq-eu gharduq nga le laer keuv nar โครงการ digital wallet 10,000 บาท laer teu aqsur sur-aq yanya nga le laer lawr yaef nyir-awq dovlar nga. Teu nyiq tiv smq tiv-anr lawr-aq, geuf mar de ngar ma de laer lawr yaef nyir-awq. Khoer nae nar khawfni-aq, le anr le anr nar khawfni-aq teugar cawq nae yawqha-euq บัตรประชาชน lawr yaef nyir-awq maeqshi-eu hmq 13 mawr hawr nae-euq jawrnan paw hmq laer-euq bidawr anr nga de yaef nyir-a de. Heu-aq heu-aq nga de laer cawq caer-eu gharduq nga yaef nyir-a lawr. Heugawr toeq-aq nar khawfni-aq, บัตรประชาชน gar hmq anr nga de laer nar khawfni jaer tiqtiv tsawrmyanr arjeuq daefle-euq arnan laer-euq parya dawv anr nga yaef nyir-a lawr. Nar teugar tov lof-aer dawv anr ghaq jir-euq nar khawfni garkawv-aq janr ghaq jir maqde laer saqsaq ir tiv dovlar nga. Aerkhawfni janr ghaq jir maqde laer khoer lawr ardanq bae tiv taef nga siq heugawr nae nar ngaq smq tiv oeq tiv par jav nga siq aqyawfmaf par cawq caer ler-eu lawr yaef nyir-awq. Aqdui garkawv aqdui-euq tsawrmyanr aqdui arjeuq ya maqler laer nar khawfni teugar laer taqma pav lawr teugar paw hawluf dar deuq tiqpov laer par cawq caer ler nga. Heughaq marmar ni 10 khof khof nae laftav pav nga lor. Baqsiq siq armyav baf pov yanya ngar, tiq khof gharduq armyav baf yanya ngar. Baqciq lafkhoer yawqjeq navluf cawq caer jir ngae-euq ngaq saeq baf jeq ir nga lor. Lawr aqduimaf tsawrmyanr dawv-anr nga lar yawqghaq navluf laer ya maqngeur nga. Aqyawfmaf heulof-aer cawq caer hawler mirnae lawr yaef nyir-awq. Cawq caer jir-ar nae-euq lawr tsawrmyanr dovle ngae lawr khoerngae nan siqlar mae de heugar-iq tiqgar nae khawf nya mae. Nawr ya nar ya-euq, maqya nar maqya aqjeq mirnae maqya-euq gharduq ngar laer-euq boftaq lef mae jeq yaef nyir-a lawr. Arnan ngar maqngaer nar khawfni 22 ngae nan jeq mae yaef nyir-a. Bala ghoeq siq-anr heunar caeqlar-eu siq-anr lawr yaef nyir-aer khawfni iqnan gharduq nar beu heugar yawqha tsawrmyanr yawqha arjeuq yadawv anr laf ngar nae teugar digital wallet 10,000 บาท laer gar teugar ลงทะเบียน laer teu tiqpov laer parya janr pov ler-euq nga de aqyuif aqnyir de. Nar uqshoe ngar teugar le-anr nae-euq janrle laer laejae-euq tiqpov taef-aer le-anr nae-euq maqghae nya aqyuif aqnyir. Nymr aryamq heu yamq lafkhoer-aq, yawqmyaq ghaq le-anr nae-euq janrle-eu mirnae paq lawr aqyuif aqnyir. Teumirnae-euq tiqpov le-anr nae maqle-anr nya ngar le laer jawqmaeq oedov nae le-anr par, tiqpov le-anr nae maqle-anr nya ngar le tiqpov par oedov nae par le-anr par de. Ngar ghoeq pov tser pov janr nae hawr le-anr nya siq aqyuif aqnyir-aq lawr. Teugar application teugar teu hmq lafkhoer lawr aqyuif aqnyir-awr. Teumirnae lawr heu nar khawfni smartphone laer kur-eu teu jav-anr nae-euq tsawrmyanr internet hawq pav nae dawv-anr maqde laer laer mqtaq-eu deuq aqyuif aqnyir-aq lawr. Hawr nae lawr, hawr nae internet maqjav-euq deuq nar khoerbav heu nar caeqlar-eu siq-anr aqyuif aqnyir-aq lawr. Heu nar caeqlar-eu siq-anr arnan 16 bala 9 siq-anr nae arnan 15 bala 10 siq-anr keuvni-euq aryamq bifnaeq ma de laer nga taeq aqyuif aqnyir-aq lawr. Khoerngae yamq lafkhoer tsawrmyanr bi dawq-anr nya ma jeq aqyuif aqnyir-aq aqgeu gar ler heugar-eu deuq-anr maqdawq-anr taq ngaq siq lawr. Aqgeu gar bi dawq-anr nya paq ngar le lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir aqdui aqkaq maqaer lawr yawqghaq navluf-eu gar narhaq luf-eu de. Teu smartphone hawpav nae maqdawq-anr ni-euq naqgaq hawpav nae dawq-anr ir ma arjeq ni naeq lawr. บัตรประชาชน hawpav nae tsawrmyanr dawq-anr ma ler laer nar khawfni heugar-eu paw nae cantae nae narhaq aqyuif aqnyir-aq teugar teupaw hawluf dar nae-euq caqgaq aergaq dovle-eu arnan-anr tsaqlar nar jovjov-aer nga le laer aqyuif aqnyir-anr heugar-eu paw nae-euq caqgaq aergaq davlanq naeq ma de aqyuif aqnyir-awr de nar, aqyuif aqnyir-awr heulof-aer naeq mawfnya taeq tiqghaq nav lawr yawqha yaq yawqha mawrdo lof-aer haer naqgaq jav ma le, smartphone jav ma le, internet aqnuir aqnya ma le. Aerkhawf ni-aq hae arnan teugar aqyawfmaf nae bifnaeq-eu lof-aer lawr aqyuif aqnyir-awr arnan heu nar caeqlar-eu siq-anr lawr arnan 15 bala 9 siq-anr keuvni-euq tsaqlar ngae-euq ngar daefle-euq arnan 15 khof jeq ir taef-a siq ler 16 khof maqbyan lar siq ler laer nar khawfni haeq khoerpov-anr dawv-anr ir de aqyuif aqnyir-awr de teugar บัตรประชาชน hawpav nae dawv-anr ngae pov-anr lawr aqyuif aqnyir-awr bala 10 siq arnan 15-anr keuvni aryamq bifnaeq mirnae teumirnae arnan 15 bala 10 siq-anr tav laer 16 khof byanlar nar, khoerngae nan ghae tsawrmyanr dawq-anr nya siq aqyuif aqnyir. Aerkhawf ni arnan 16 bala 10 siq-anr khoerngae nan maqngeur nar 16 khof maqbyan lar ler nar khoer-aq nar nmr-aq maqya de aqyuif aqnyir de teugar lan teubae arnan-anr keuv taef-aer-euq bifnaeq-eu mirnae lawr aqyuif aqnyir. Teumirnae yawqha mawrdo narhaq luf yawqha yaq-anr narhaq naeq ngae lawr aqyuif aqnyir-awr. Heu yamq lafkhoer-aq smartphone laer kur-eu teu nae taqbya dawq-anr teu aryamq lafkhoer-aq daefle arnan 15 khof byan maqbyan lar siq ler 16 khof lawr maqbyan lar siq ler nar khawf ni dawq-anr nae lawr บัตรประชาชน laeqhmq taq-anr nae-euq arnan 16-anr nae ba arnan 15 bala 10 siq-anr keuvni-euq khoerngae yamq lafkhoer-anr daefle-eu arnan-anr tsaqlar-eu nar, khoerngae yamq-anr tsawrmyanr dawq-anr ir de aqyuif aqnyir de. Heu nar khawf ni hae heugar iqnan ardanq baedav-anr nan keuvlar-euq mirnae lawr heugar-eu kawv jagaq davnaeq-anr nae bisiq bigaq-eu laer de aqyuif aqnyir de. Hawr nae lawr jar tiqkawv gharduq nar khawf ni-aq, uqyaer uqcaer caw caer-euq pawpaf nae-euq lawr TV pawpaf ya haw nar, yawmyaq gar khawf ni ghawqshaq gaqlar paq-aer lawr aqyuif aqnyir-awr ircuf danqdav lar, lawrbaq huiqlar-euq gar khawf ni-aq saqluf ngar de aqyuif aqnyir de. Jeurlar ngae yawmyaq meuq-eu lafkhoer lawr aqyuif aqnyir teugar จังหวัดตราด pawpaf khawf ni ngeur อำเภอบ่อไร่ laer kur-eu paf lawr aqyuif aqnyir-awr มูลนิธิเพื่อนพึ่งพา laer lawr aqyuif aqnyir มูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก aer taq nar khawf ni sanqpaq nymr-awr paf nae-euq มูลนิธิ nga de aqyuif aqnyir de. Yawqjawr navluf heulof-aer saq nya jeqdav lar ngae, aqyuif aqnyir jawrgar irkeuv-anr nae cawba naeq ir mae. Aqyuif aqnyir jeurlar ngae heugar-eu pov khawf ni yawmyaq gar lawr dzaqdzaq dawrdawr-eu jeq bifnaeq ir, bifnaeq ir-euq nga lawr. Yawbaq huiqle nar khawf ni irkanr nae irdov khawf yawshaq mirnae lawr aqyuif aqnyir-awr. Teumirnae cawba naeq ir nga de aqyuif aqnyir-awr de. Dzaqdzaq dawrdawr-eu jeq javnya ni-euq gharduq laer lawr aqyuif aqnyir-awr. Teumirnae aqyuif aqnyir-awr, uqyaer uqcaer caw caer-eu pawpav nae caqgaq aergaq-eu gharduq nar lawr iqnan aqkar nuisawq-anr keuvni uqyaer yawmyaq ni-euq yaer nga siq de laer nga taeq lawr. Taq-iq mirkhanq doeni-euq laer nga aqyuif aqnyir-aq heugar aqdui-euq taq-iq mirkhanq nae laftav pav-euq gharduq mar-iq ngar dzaeq lawr aqyuif aqnyir-awr siq caer nae-euq 80 bymr keuvni laq laer-euq yaer nga siq de laer teulof-aer caqgaq aergaq nga de aqyuif aqnyir-awr de. Khoerbav arnan 6-anr keuvni ngar taeq aqyuif aqnyir-aq lawr 60 nae 70 bymr keuvni laq laer-euq yaer nga de laer nga taeq aqyuif aqnyir-awr. Teumirnae iqnymr-aq aqdui lanrtav pav jawr nga lar yanr par ghae-eu jeq yawmyaq ni khawf jav maer nae aqyuif aqnyir mirtsaq mr byav byav le gar lor laer aqnymr nar lawr aqyuif aqnyir mirtsaq mr byav byav ler tae gar jawr-anr tiq ghaq nav byav ler taef maqngeur lawr. Khoerbav aqjeq laer kur lawr aqgeu mirkhanq lawr aqyuif aqnyir-awr pu lansiq gawqjawq jawq lan ni-euq myav byav ka le ngaq dzer laer khawf ni yamawr-eu mae lawr aqyuif aqnyir. Ngar khawf ni aqyuif aqnyir-anr yadzaq gaq naeq haw maqde. Teumirnae aqyuif aqnyir-awr yawqjawr navluf ya laeqhmq taq-a aqyuif aqnyir-aq mawrkawr lawr tiqpov-aq nar heulof-aer garkawv javlar-euq nar lawr mirtsaq mirduv luvlar-euq lor laer-euq nar khawf ni-aq naqgaq teu-aq safnya maqmuiq ni khawf ni pyeuf-ir nya de. Aerkhawf ni-aq mawrkawr pav jav-eu deuq nar mawrkawr jav-eu deuq nar khawf ni mawrkawr pav nae narhaq lawq yaef nyae-awr lawr tsawrhaq yaq heu maeq-aer nya lawr. Aqcawq ภัยธรรมชาติ laer-euq kur heujeq-aq lawr mirkhanq heulof pyeuflar-eu heu-aq arnan maeq-aer nae mirnae lawr yaef nyae-awr aqyawf aryamq tsaqlar nar teulof pyeuflar-eu mirnae, teumirnae garkawv yawqjawr navluf cantae nae narhaq de yaef nyae-eu de. Teu TV-awr pav nae khawf ni ngeur, mawrkawr-awr pav nae khawf ni ngeur, Facebook-awr pav nae khawf ni ngeur, tiqghaq nav mrjaq khawf dawr pav taef laejae mirnae mirkhanq heu aqjeq jeq garkawv jav ngar le laer maqcan tae nae maqnarhaq mirnae lawr laer yaef nyir. Teumirnae haeq garkawv-aer heu pyeuflar-eu khawf maqya siqnya lor laer lawr แก๊ง call center laer teu khawf ni ngeur mae tiqghaq nav lawr yawduir ma-aer yasiq tsawrganr-anr nae yawduir ma-aer nya nae yawduir ma-aer mrjaq khawf dawr nae pyur yawmyaq ni-euq povlaf nya khawf ni haeq แก๊ง call center laer kur nae tiq-aer haeq maqsir bishir bimyawf nya lar. Aqnymr aqcawq heulof-aer jeq jav jer laer maqsiq nya mirnae aqcawq nae aer gar jan ler nae saqdaq smq jir shaw laer khawf ni yawmyaq pov mirnae yagaq-euq lawr yaef nyir lawr. Teumirnae lawr teu nae uiyaer aryamq lafkhoer khawf ni-aq lawr garkawv-aer heu pyeuflar-eu jeq jav-euq nar khawf ni yawqjawr navluf heulof-aer caqgaq aer gaq dav naeq mar nae yaef nyir lawr taeq lawr lawrbaq huiqlar nga jer mirtsaq myavbyav jav nga jer lawr nar cawq taef lawr aqcawq น้ำตก laer kur nga lawr yaef nyir-eu nymr yaq heu lafkhoer khawf ni-aq ghaenya nar khawf ni jawqmaeq navtaq de dawqdae taq gha ir de yaef nyir-eu de. Teu nae yawmyaq nan ba arnan ngaq arnan khof-eu keuvni uqjir yawmyaq ni yaer-eu jav nga jer laer teumirnae lawr lawrbaq lawrgawv hmq huiq le gar khawf ni yayanr mirnae yaef nyir-eu jaqgaq aer gaq dav naeq-aer nae-euq bisiq bigaq-eu laer de yaef nyir-eu de. Heu nar khawf ni haeq uqyaer uqcar caw caer-awr pav nae jaqgaq aer gaq dav naeq-aer nae bisiq bigaq-eu lawr yaef nyir-eu. Heugar nav-anr nae lawr dawqcar tiqbymr laer-euq par narhaq dav ma yaef nyir-awr. Nymr heugar panr nae bi narhaq dav-eu dawqcar heugar heu bymr nar lawr yaef nyir-eu teu aqnyir aermir nae-euq dawqcar car-euq lawr. Heu hmq-aq dawqcar heu bymr nar khoer-euq maeqhu nae-euq yawqghaq yawf nae car taq ghae jav mae. Aerkhawf ni aqnyir aermir nae yurlaf-anr nae par car par-euq nya yaef nyir-a lawr. Aerkhawf ni yawduir ma-aer-euq narhaq muiq mir-a de yaef nyir-eu de. Dawqcar-euq tsawrmyanr nar nuigaq logur laer nga de yaef nyir-awr. Tiqkhawf lof-aer-euq narhaq jawq taq ma. Nawq-anr gaq-eu mq khoertav aqgeu, iqmalavshav lawr dzer kaqsuq deuq, yaerluf-eu maqcir le nya lawr baq lof-aer, ngar gaq-eu jeq maqaer jir tser nya. Mqjeq dzaqlaer bawlawq khawf, gaq-eu jeq maqdzawq-ir-a. Nawq-anr ngar noeqmawr luf ma. Mir khoertav daef ngae nawq-anr taef gaq ma. Aqnyaf gaq-euq maqaer jir tser nya. Nawq-anr gaq-eu sanqduq hawr bof ngae, ngaq khof bof khawf maqjir tser paq lawr. Ngar daef ngae tiqzir nuikhanr siqduq-a. Ardov tiqghaq taef dur mya nawr. aqkar zaq ma, tiq nyiq smr maqgui nya nga. Nyiq nyae nae ngamaf ngaqdaq ngaq-anr gar nya laer, sanqbof jawrnymr maqbyaeq naeqlaf. Teulof-aer tiqnyir nae ngaqma ngaqdaq maeq-eu dawq yapeuq duq hawr yawmyaq heu garkawv, lafngeur caer marbav-awr yapeuq duq nya nar, tiqzir yawmuiq yawdaef laer mae-a. Iqnan hawsher ngar ghawqshaq-aer ghaenya, aqcawq lof-aer nuiganr maqjav nya nawr. Myavnuiv byaer-awr nae mawr ngae nuimiq lof-aer duq nya, daefle-eu tsawrhaq laer daef nya nga. Iqnan ngaq ha-aer gar naq ha geu yawq, aqcawq lof-aer nuiganr urlar mawr nar, sanqbof jawr nae nuiganr yawmaf-aer jawr mya geu, heuzir yawmuiq yawdaef saef mae. Iqnan hawsher ngar ghawqshaq-aer ghaenya, aqcawq lof-aer nuiganr maqjav nya nawr. Myavnuiv byaer-awr nae mawr ngae nuimiq lof-aer duq nya, daefle-eu tsawrhaq laer daef nya nga. Iqnan ngaq ha-aer gar naq ha geu yawq, aqcawq lof-aer nuiganr urlar mawr nar, sanqbof dzawr nae nuiganr zawmaf-aer jawr mya geu, heuzir yawmuiq yadaef saef mae. Tiqzir yawmuiq yadaef saef mae. Heuzir byawqbyawq yadaef saef mae. Teugar nymrpan nae bi narhaq dav-euq dawqcar teugar teubymr nyiq bymr-a, aqyuif aqnyir aqlawr ardanq bae-aer hmq nar khawfni, aqnyir Amy laer kur-eu ghaq nae car-euq dawqcar lawr, aqyuif aqnyir nuigaq loqgur laer jar tiqbymr heugar nymr nymr-aer parpan nae parbi narhaq dav-eu teunar khawfni danrtav jawr-eu aqkaq laer aqtaq aqyuif aqnyir teugar teu hmq nar khawfni, สมาคม aqkaq 35 khof byanlar-eu gar car-euq aryaq nga de. Narhaq byawq-eu dur yawqghaq navluf-aer lawr, aqyuif aqnyir-or. Jawrnan pav lar nae narhaq lar-euq yawqghaq navluf-aer uqduq tanq ma. Maqkawr pav nae narhaq-eu maqaer, Facebook hawpav nae-euq narhaq-eu maqaer de, aqyuif aqnyir-or de. Tiqkhawv lof-aer-euq jawrdav ma, aqyuif aqnyir-a lawr. Oeqsoeq teugar ardanq bae aryamq lafkhoer aqyuif aqnyir nae tanqjoe ngae iqnan nar, ardanq bae daq-anr nan mae de, digital wallet 10,000 บาท laer teu tsawrmyanr dawv-anr aryamq-anr tsaqlar mae de laer lawr, aqyuif aqnyir-awr yadzaq gaq aer gaq daqnaeq maqnaeq, aqyuif aqnyir teumirnae yawmyaq khawfni-aq laejae luf-eu dur lawr, ngar khawfni oeqsoeq naqli yaef laf lawr, jeq-ir nae aqyuif aqnyir nae heugar maqya tanqjoe yawkaq-euq lafkhoer janrdaq maqde, ardanq bae ngae-aq jawrmyaq pov yale-anr ha-iq teugar application ทางรัฐ laer kur-eu pawpav nae lawr, aqyuif aqnyir yawmyaq pov laejae haw khawfni-aq, arsaq saq-ir ngae janrnya ma, ghoeq pov tser pov byanni-euq laer-euq tiq-aq nar le-anr nae oedov, tiq-aq oe-anr nar le dov laer lawr, aqyuif aqnyir-awr maqdan lar ngaq siq de, maqdan lar ngaq siq de laer taef bof-anr taq-a le, aqyuif aqnyir. Teumirnae yawmyaq pov laejae haw de, aqyuif aqnyir nymr teugar digital wallet pawpav le-anr nae-euq saqdaq tiq muir baf yur-eu gharduq lawr, โครงการ digital wallet 10,000 บาท laer teu lawr, application ทางรัฐ laer kur-eu pawpav nae laejae luf-eu teu de, aqyuif aqnyir-eu de, yawmyaq pov laejae nar khawfni yanya nga, aqyuif aqnyir aerkhawfni-aq marmar ni nar jeq teu nar janr maqtaeq khawf jeq maqngeur, aqyuif aqnyir-aq aryamq 45 nan-anr keuvni-euq bi keuv naeq mae, aqyawfmaf lawr, aqyuif aqnyir-eu khoerbav arnan 15 bala ghoeq siq-anr keuvni-euq aryamq bifnaeq-a de, teugar le-anr nae toeq-anr nae-euq tsawrmyanr dawq-anr le-eu teu nar lawr, le-anr nya nar khawfni-aq, aqyawfmaf nae aer-euq lof-aer-euq geufmar de laer-euq nyiq taf smr taf lof laer ya toeq nga, aqyuif aqnyir-aq. Khoergawr nae nar khawfni บัตรประชาชน lawr maeqhu paw-euq hawr nae jawqlan hawpav laer-euq dawq-anr nae tiqpov par toeq nar khawfni, khoergawr nae nar, yawqha tsawrmyanr yawqha arjeuq daefle-euq arnan laer parya dawq-anr nga de. Khoergawr nae nar khawfni tiqpov par toeq nar-euq nawq-eu tsawrmyanr ya maqde laer-euq coeqdov laf mae, aqyuif aqnyir-aq caevdov laf-anr nae-euq, heugar nae nar ardanq bae dav taef nga siq lawr. Aqyawfmaf oeq tif ngaq tiv par caw tser ler-eu par jav ngar siq, aqyuif aqnyir-aq lawr teu Nae heu-aq nar yanya nar yanya nga de laer bof-anr lef mae ba arnan 22 bala ghof siq-anr lawr. Nar maqya nar maqya-euq aqjeq mirnae nga laer haeq heugar caw caer ler-eu heugar hmq nae-euq bofdov lef mae. Yaef nya teu nae bala siq-anr yawmyaq ni ya-eu lor. Tiq khof-anr yawmyaq ni peulo nya-eu lor. Maqciq lafkhoer saqdar myavni anr-eu lor laer bofdov lef mae de yaef nya de. Teumirnae aqyuif nyir-awr, aqyuif nyir-euq dawq-anr ghae-aq, aqyuif nyir-aq nar heu nar khawf ni application smartphone laer kur-awr pav nae dawq-anr deuq lawr. Nar smartphone maqjav-euq deuq nar beu huirba arnan 16 bala ghof siq-anr nae arnan 15 bala 17-anr keuvni aryamq tiqpov laer parbif naeq mae de. Nar tiqghaq nav lawr, aqyuif nyir-eu tiqghaq nav nar beu laer-euq ngaq-euq ทะเบียนบ้าน nymr-aq haeq huirba jeq ha meuq-eu jav-aer le lawr. Aerkhawf ni nymr ba kur teq meuq-eu jawr nae gaqjaq mr jaq-aer siq ler. Irkanr ghofler-eu khawf ni yawsaq mir-a ler heu-aq laer lawr ba ทะเบียนบ้าน laer kur-eu teu ba kur teq meuq-anr dawq-anr nae-euq geufnya mae lor. Geufnya mae de yaef nyir-eu de maqmar ni nar geufnya. Aerkhawf ni iqnan-aq arnan tif keuvlar taq-euq beu lawr yaef nyir-awr. Aqyawfmaf aryamq aqcawq ya-aer ทะเบียนบ้าน teu mirnan-anr keuvni maqngeur nar maqbi naeq nga yaef nyir-awr lawr. Teumirnae lawr teu maqdawr-anr ทะเบียนบ้าน par-euq maqdan deuq nar maqpar par nya mae. Iqnan nar lawr mirnan keuvni taef aryamq bifnaeq taq-eu mirnae lawr. Mirnan lafkhoer yaef nyir ทะเบียนบ้าน jawqmaeq heugar heugar yawqha nae myawq mr-eu duq-anr digital wallet 10,000 บาท aer teu ymq ir ma de laer teu lawr yaef nyir-awr. Janr taq-eu nar khawf ni digital wallet ymq aryamq keuvlar ngae lawr yawjeq majeq nga kur teq meuq mr nae gaqjaq mr jaq le laer keuv nar kur teq meuq-anr ymq nya mae yaef nyir. Aerkhawf ni iqnan nae laftav hawpav ทะเบียนบ้าน par-euq teu lawr yaef nyir jawr par-euq teu nar khawf ni-aq maqya nya de yaef nyir. Maqya nya ngar de yaef nyir-awr de. Tsawrmyanr daqbae ngae jeqha meuq-anr jawr-euq nar, ba jeqha meuq-anr ghofler nae ya ymq ler nga yaef nyir-a lawr. Mirnan keuvni taef-aer-euq aryamq bifnaeq taq-euq mirnae de. Teumirnae heu nar khawf ni-aq haeq yaef nyir garmanr kaq gar ทะเบียนบ้าน jav-eu gar nae-euq yamq ir-eu deuq-anr jagaq aer gaq dav naeq ler lawr yaef nyir-awr. ทะเบียนบ้าน maqpar-eu deuq nar yawqha nae ทะเบียนบ้าน kharjav-eu duq-anr le-aer nae-euq ya ymq ler-a de laer lawr yaef nyir-awr. Aerkhawf ni jeq maqngeur-a yaef nyir-awr aqyawfmaf ymq-eu aryamq gharduq nar khawf ni-aq bala kof siq-anr keuvni bifnaeq mirnae lawr yaef nyir-awr haeq irkanr ardanq bae ngae ya ngae tiqpov laer ghofdav ler dawqdae gha ler lawr yaef nyir-awr. Nar huirba โครงการ jir laer ngae tiqpov laer par ghofdav ler nyiq pov ghofdav ler nar ghaq mae yaef nyir-a lawr. Tiqpov le ngae ngaq par ymq ler ngaq par ymq ler nae nar khawf ni geuf nya-aer beu lawr le yaef nyir nar haeq lawr. Yawqha pu-anr khawf ni aqmyanluf khar maqya ghofler mirnae dawqdae ya gha ler mir-a ler laer ya ghofler mae nae yaef nyir heugar pov nar de yaef nyir-a de. Teumirnae lawr nymrshawq myaqmyaq ni nar khawf ni digital wallet 10,000 บาท aer-eu teugar teukawv yaef nyir ya jagaq aer gaq dav naeq-eu lawr. Iqnan ardanq baedav mirnae de lawr. Nymrma ho heugar larkeuv-aer nae yaef nyir nar tanqjoer lar mae yaef nyir lawr. Teumirnae heugar nae nar aqhof arpoq nae tiqkawv lof-aer tanqjoer nae lawr garkawv aqhof nae jagaq aer gaq gar laer-euq par narhaq dav ma yaef nyir-awr. Uqduq tanq ma yaef nyir-or, nymrshawq aqduq nar khawf ni aqli aqyawf nganyaf naeq-aer yawlmr lmr laer jawrlar ma aer lawq yaef nyir-a. Nymrshawq aqduq nar ngar nymr heugar lar dav ngae uqyaer uqduq ma par yaer khavle ngaq siq. Mirnan nan ga uqyaer yaer, iqnan nan ga uqyaer yaer-a jeq de yaef nyir-awr de. 100 bymr siq 10 bymr aqduq teu ngae keuvni-euq mirnan tuvlof yaer-a laer aer lof-aer iqnan-aer par yaer ngaq siq jeq aqgar gar yaer myaq-eu yaer cuiv-eu ghae pav gar-eu beu yaef nyir. Kar nar uqyaer khoerlof yaer nar ircuf danqnyif-eu yawduir ma-euq teu mirbyav purlaf byav duq-anr nar lawr, mirtsaq purlaf yawteu maqteu gar nar khawf ni, lo purlaf cancaev-eu khawf ni yawkhav khar yanr lawq yaef nyir-eu tiqpov nar lo ngawq ngawq ir-awr gar jawq hawr tav ir gar baqgha purlaf-anr lo laer-euq lo lo lan gar kale yamawr nga yaef nyir-a. Teumirnae garma khawf yawjur lawr, yawduir ma-euq teu yayanr-aq yaef nyir-a. Mirnan nar meuq-eu lafkhoer ghae lo myaq laer mae le yaef nyir. Mirnan nar ngar jir-euq gar jawq hawr tav uqcif taw taw-ir nae-euq uqcif taw taw ngae yamq yaqler-awr nae-euq lo ngawq-awr nae-euq gar jawq-awr can-euq taef-aer naqli tiqlaf-aer ghaq byanni-euq jawr-euq yaef nyir-a. Myan khoer sanqbof jawr-eu jir ngae yamq-anr aryamq sanqbof jawr-eu jir ngae yamq-anr par can tsaq-awr nae lawr yaef nyir-awr. Teumirnae yawqghaq navluf lo ymq-eu gar jawq ymq-eu yawkhav khar yayanr can-awr nae aqgeu gar nga laer ircuf purlaf huiqle paq-aer ghae nga lor laer ngeur nar khawf ni yarngae purlaf ir-eu khawf muiq, yawqha-euq nymr lawrgawv gar dzer tsovtaq-euq khawf muiq, yawkhav khar can tae dav de yaef nyir-awr de. Uqyaer khoerlof yaer nar ircuf nyif ler-eu teu aqmyan yaer-eu maqcir ler ni-euq jav jav gar mir-aer lawr nan ga khawf ni lawr. Teumirnae heu ngaejawr yawkaq nar ircuf purlaf danqbyan ler garkawv yawkhav khar yanr nae-euq yawqha garma yagar gar-eu khoer mirtsaq garkawv jov jov ghae-a, garma yawjur lor maqjur-eu lor, mirtsaq baqgha purlaf-anr mir byav byav le paq-aer ghae-a lor laer yawkhav khar can tae dav de yaef nyir-awr de. Nymrshawq aqyuif nyir-anr dzaqgaq naeq-eu garkawv ardanqbae-eu kawv nar khawfni heukawv aqduq nar lawr aqyuif nyir-or, mirnan huqnan nga taeq teugar สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 lawr ngamaf myawq mr bawpav nae-euq aqduimaf par noeq-awr pav hawluiv dav-eu bawpav nae-euq teugar tsawrmawq bawqmaf deuq-anr yasiq nuiganr maeq-ir ngaq aqyuif nyir-aq. Heu nar khawfni teugar ศูนย์พลังผู้สูงอายุ มหาวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ teugar lawr aqyuif nyir-or, teu นางเหมือนใจ วงใหญ่ laer kur-eu ngamaf-euq jawrpaw yawhuiq keuvler-euq ghaq lawr ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 aqyawf aqyuif geuf-awr nae-euq pan-awr nae bawqya bawqdzaq ngaq-aer lawq. Teugar bawq bawqdzaq-eu teu nar khawfni, teu bawq bawqdzaq-eu tsawrmyanr nar khawfni, teu laeq สื่อออนไลน์ laer ngaq aqyuif nyir-aq, teu tsawrmawq bawqmaf deuq-anr, tsawrmawq bawqmaf deuq-anr lawr aqyuif nyir-or, maqbi deuq ler-eu laer lawr aqyuif nyir-or, teu nar khawfni ใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์และรู้เท่าทันสื่อสูงวัย teughawqpav lawr aqyuif nyir-or, heu nar khawfni yawmyaq jeq teugar aqnymr nar มือถือ ymq nga lawr aqyuif nyir-or, irkanr jawr taq nae มือถือ laer-euq hawhaw-awr ymq-eu teu yawqha-anr irkanr sharsuq ni jawrgar nae-euq yawmuiq jeq khawf teugar anr-eu yamawr, maqmuiq-eu jeq khawf teugar anr yamawr lawr, yawqha-anr deuqlar-eu jeq khawf teugar anr-eu nae-euq bi deuqlar-eu khawf yawmyaq yamawr lawr aqyuif nyir-or, tiqdeuq ghaq nar yawqha yir tiqjir pyur yurtaq uiqlaf-eu khawf tiq-aer taef-aer bimyawf dzaq laer lawr aqyuif nyir-or, teumirnae tov lof ghae garkawv teu nar khawfni myaqmyaq tiqpav ni iqnymr nar tsawrkhof khawvlar-euq deuq-anr myawf dzaq-aer nga jeq aqyuif nyir-aq. Tiqpov-aq nar yawduir ma ganr ma le yawqha laer noeq-eu khawf bi ganr dzaq nga jeq aqyuif nyir-aq. Teumirnae ngar jir sharnoeq-aer noeq jawr ma tiqpov-aq nar ngar jir aqcawq janler paqler heu-aq laer lawr, aerkhawfni maqjan ler de laer taef noeq noeq jawr ma aqyuif nyir-aq. Ngamaf lof-aer lavtsaq kav paw myawf mr-eu deuq aqcawq วัยเกษียณ laer nga taeq mr-eu teu arkhof jir-eu keuvlar nae irdov keuvlar-euq deuq-anr myaqmyaq tiqpav ni myawf dzaq ler nga jeq aqyuif nyir-aq. Teumirnae lavtsaq kav paw maqmr ni tsawrkhof khawvlar-euq deuq-anr ghae myaqmyaq myawf dzaq ler nga jeq. Online pawpav nae myawf dzaq ler-eu khawf muiq, yawqha tsawrmawq bawqmaf taef-aer irkanr bijawr gar myawf dzaq ler-eu khawf muiq lawr aqyuif nyir-or, teumirnae tov ghae garkawv maqbi jan ler-eu yasiq nuiganr maeq ler ngaq de heukawv aqduq nar aqyuif nyir-aq. Teugar nymr carpov maeq ler gar lar anr-euq heu nar lawr aqyuif nyir-or, heu nar khawfni teu เครือข่ายแกนนำผู้สูงอายุจังหวัดเชียงใหม่ laer nga taeq, จังหวัดเชียงใหม่ lafkhoer nae ผู้สูงอายุ tsawrkhof khawvlar-euq deuq-anr hawluiv dav-eu deuq teu yawhuiq yawhuiq keuvler-euq deuq lawr aqyuif nyir-or. Aqnar, ใจ ชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดเชียงใหม่ jeq ลูกเสือชาวบ้าน pawpav geuf-eu deuq jeq. Aqnar ราชการ บำนาญ jeq ngamaf lof khoerlof myawf mawr nae arkhof jir nae dov-ir-euq deuq lawr, สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3-euq teughawqpav nae dov-ir-euq deuq lawr aqyuif nyir-or, dawqtawv-eu 50 ghaq ghaqduq yamaeq ler ngaq, nymr carpov yasiq nuiganr bimaeq-eu heu nar khawfni. Nar teugar maeq-eu heu nar lawr aqyuif nyir-or, teu nar khawfni aqcawq yasiq nuiganr teughawqpav siqnya-eu deuq yawjeq maqnav daqnoq lawr aqyuif nyir-or, daqnoq ghae oe nae maeq le lawr. Aqnar teugar มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ pawpav yawqha mawrdo yawmuiq jawrshar dov-awr pav hawluiv dav-eu deuq ghae maeq le. Aqnar teugar aqcawq มือถือ ymq pawpav yasiq nuiganr anr-eu deuq ghae oe nae bimaeq le ngaq aqyuif nyir-aq. Nymr carpov bimaeq le-euq heu nar khawfni yawqghaq navluf yasiq nuiganr bisiq nya-awr nae bi ghovsiq-awr nae teu guika teu ymq-a jov jov ymq-eu laer lawr aqyuif nyir-or. Yawqha-anr laqkhaq caer lar par ymq dav-eu laq. Yawqha aqjox hageuf-awr nae aqgeu deuq hageuf aqgeu deuq maqhageuf-eu laer yawjeq maqnav-aer ngae aqyuif nyir-or. Teugar มือถือ pawpav haw-awr nae-euq yawqha gardanr coeq-eu jeq-eu garkawv yamawr nar khawfni dzawgeuf, yawqha gardanr coeq-eu garkawv maqngeur nar khawf yawkhav maqsar sawr ni mawr nar khawf byaerdzae laer lawr aqyuif nyir-or. Nar teu aqgeu jeq khawfni yawjeq maqnav-aer ngae aqcawq jagaq jalur lar-eu garkawv dovlar-euq khawfni maqlur ler laer lawr aqyuif nyir-or. Aqgeu jeq muiq-eu aqgeu jeq maqmuiq-eu laer yawqha tserpav nyani jeq laer-euq tov lof-aer ngaq taeq irkanr jawr taq-anr nae aqcawq เสพสื่อ laer aer nga, เสพสื่อ laer aer teu-aq, yawqha maeflar nar jaq-eu dawr-eu yadzaq yadawr mae nae aqyuif nyir nar yawqha-anr daeflar mae-awr aqyuif nyir-or. Aqnar teu nar khawfni haer garkawv aqjeq jeq dov maqsiq mae le heu-aq, haeq khoerghaq jov jov-eu aqjeq jeq janr ngar laer-euq teugar haw-eu khawf muiq lawr. Haeq teu ghae yawqha aryamq keuvlar nar hawmawf hawr-eu teu aryamq kharjav ngae hawmawf-eu lof-aer aqgeu jeq ngar de, yawmuiq aqgeu jeq ngar de maqmuiq-eu laer hageuf jeq aqyuif nyir-or. Nargawr nae nar khawfni teu aqcawq teugar กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมเทคโนโลยี 4 laer nga taeq. Teu awqpav hawluiv daf-eu deuq lawr, maqmuiq-eu janrdov lar nae hawluiv daf-ar pawpav khawf muiqdaq noeq-aer lar nae maeqnaeq lar. Nargawr nae naq-ar khawfni teu laeq aqcawq มหาวิทยาลัย pawpav lawr, aqcawq บริหารกล้ามเนื้อ laer ngaq taeq yawqha saqyoeq saqlaq yagar bi gar nae-euq, yawqha mawrdo yawmuiq jawrshar dov-eu paw dawqtawvni yajawr geuf nga. Aqyuif nyir-or, nymr carpov-eu gar jawrgeuf-eu heudeuq nar khawfni heudeuq mawrdo-anr parnya ler-awr nae, jar-ir heudeuq nae-euq ha ir keuv ha lar keuv-euq gar aqcawq-anr aernaeq nyani jer, garkawv teugar ler nae maeqler ngaq laer yawqpaw yawq ir ghawq nyani jer, aqyuif nyir-or. Arnar jar-ir tiqtiv aqduq nar khawfni teugar สำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่ pawpav nae jagaq naeq-eu nar, teu aqduimaf taq-aer meuq lafkhoer nar laer-euq tov lof-aer nga taeq teugar aqcawq-euq mirkhanq-anr myawq bimr ir-eu teu nar khawfni Finland laer kur-eu teu meuq-anr myawq bimr ir-eu teu aqcawq เก็บผลไม้ laer aer nga lawr, เก็บผลไม้ป่า laer aer nga lawr, bawrtsanq-euq arsiq arluv ghov ir-eu teu pyav ir-eu teu nar khawfni iqnymr kanr nar aqcawq mirkhanq-anr bi irdov laer aer-eu teu maqbi irdov ni tiqhaeq bi naqler-euq jer laer-euq jagaq naeq nga taeq teugar jagaq naeq teughaq nar khawfni นายเอกลักษณ์ อุ่นพัก laer kur nga taeq จัดหางานจังหวัดเชียงใหม่ pawpav nae jagaq naeq-eu nar khawfni aqduimaf taq-aer tsawrhaq irbaq เกษตรกรเก็บผลไม้ป่า laer aer nga teugar Finland-euq meuq-anr ir-eu deuq nar khawfni jir-anr maqjanr tsaq gar taq ir hoeq de laer tov lof-aer nga taeq teughae lawr, aqyuif nyir-or. Jir-anr janr tsaq nae yawmuir par-euq jir-anr tsaqler nae ir nar, myawq mr ir-eu khawfni noeqshaq har maqya, yagar gar-eu khawf yawawq laer lawr, aqyuif nyir-or. Iqnymr kanr-anr maqbi irdov ni tiqhaeq bi kar ir-euq heu nar, aqyawfmaf teugar ระเบียบ laer aer nga taeq, ระเบียบข้อบังคับ laer lawr, khoerjeq heulof lof de laer garkawv jacaq-eu lawr, aqyawf tiv aqyawf nawmaf jawr paw gaqja ngamaf taq tsawrhaq bimr le-eu teu aqjox jox bi cantae dav-eu, aqgeu jeq janrnya aqgeu jeq maqjanr nya-ar haeq khoerlof cantae davluf-eu jer. Aqduimaf taq-aer tsawrhaq myawq mr ir-eu deuq-anr gardanr yawduir ma-ar coeq-a jer, aqyuif nyir-aq. Kar nar, bawliq maeliq deuq teugar nawr teu aqduimaf taq-aer tsawrhaq myawq mr ir gar bimr-eu deuq-aer hageuf nyani jer laer-euq tov lof-aer nga taeq. Teumirnae heukawv yawmuir par lavluiv nya nar khawfni bimr ir-eu teughae, yawmuir par yanr janr tsaq nyanr car yawf oelof bimr ir maqjer de, aqyuif nyir-or de. Heukawv siqnya mawf nar khawfni teugar สำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่ khawf muiq hawr-eu yawqgar yawq yawqha-euq สำนัก yawqha-euq jawrduq-anr khawfni narhaq nya nga de, aqyuif nyir-or de. Heughae tiqtiv ghaqduq arnar jar-ir tiqtiv ghaqduq nar khawfni heughae jagaq naeq ma-aer khawfni maqya gaqkeuv-euq deuq par jagaq naeq-eu heu nar khawfni bala heusiq-eu lafkhoer iqnan วันที่ 1 ardanq baedav nga taeq, iqnan วันที่ 1 bala arsiq สิงหาคม beu, aqyuif nyir. Teumirnae teugar jeq aqcu-eu duq-anr lawr สวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ lafkhoer nar khawfni bala arsiq heusiq lafkhoer nar jeqzaq armaf armur bimur nae khoerjeq jeqzaq heujeq jeqzaq yawmyav jeq taqkawv lof-eu aqcawq kaqbuv พาเหรด laer nga taeq, วันเสาร์ hawr วันอาทิตย์ nyiq nan aqduq de, วันเสาร์ hawr วันอาทิตย์ heu nyiq nan aqduq garjawq-anr bi can le-eu jer. Arnar teugar bi can-eu teu nar khawfni วันเสาร์ hawr-eu วันอาทิตย์ tiqnan tiqpov jer aryamq naqliq 11 laf-anr jer de, aqyuif nyir-or de. Bala arsiq heusiq-eu lafkhoer teumirnae heusiq nar khawfni oeq jawr mir-aer dawqtawv-euq teugar oeq jawr le nar nyiq nan luf teu วันเสาร์ khawf muiq วันอาทิตย์ khawf muiq naqliq 11 mawr bi can-ir jer. Yabawq maf teu dawqdae gha lar gar bi hawmawr-eu yawqghaq navluf laqkhaq bi caer-eu laer lavbyawq naeq-eu jer, aqyuif nyir-or. Teumirnae aqsurghaq jeqzaq cu gar le mawf nya toq laer dur nar khawfni heu ngae jawr ghaqduq le nya nga-aer lawq, aqyuif nyir-a. Aqyuif nyir aqdui Aqkaqyaq-anr jagaq naeq nymrshawq ghaqduq nar khawfni heu nyiq kawv smq kawv ghaqduq jagaq naeq nar ghaq ma-aer lawq, aryamq-aer ir taer taeq mae, aqyuif nyir-a. Aqkar irnov cif ngaq naeq-aer tanqjoer lar ngae yawmyaq kawv par jagaq dav naeq ma de, aqyuif nyir-or de. ยาเสพติด-eu garkawv purlaf teu ya ir purlaf garkawv jagaq naeq ghae jav ngar, aqyuif nyir-a. Heughae aqyuif nyir nymrshawq gar jagaq lar nae aqkar nov cif-aer par jagaq naeq ma yawqghaq navluf laqkhaq caer caer jawr cif lawq, aqyuif nyir-or. Nymrshawq nar gar naq ma, aqyuif nyir-or. Heugar naeq nar khawfni aryamq tirtuiv dzaeq lar heu lafkhoer lawr, aqyuif nyir-or. Aqyuif car-euq gar laer-eu parmiq narhaq dav ghae mar de, aqyuif nyir-or de. Nymrshawq-eu gar par nae bi narhaq dav heu nar khawfni teugar nae cawba kar hawpav nae nga taeq, aqyuif nyir-a. Maeqlof nae-euq tsaq-anr taq-eu lar nga de, aqyuif nyir-or de. Gar mq par bi narhaq dav nae ghawq-ir ma yawqghaq navluf-aer-eu nymq jawrshar dovdov-aer-euq laqkhaq caer taf ni-euq jawr daq de, aqyuif nyir-or de. Ghawq-ir ma uqduq taq ma. Garmanr jawr maqaer gaq-ar ghoer ya yaeq nyir taef ma laer aqdui aqkaq tserkaq tiqkaq ma laer-euq, ngaqnyir arpuq ngaqnyir arsheu jawrgar ya irkeuv nae dawq ngaeq ya ngaeq-eu daef khawf, narkhanr shir laer shir ghawq ni-euq nuiuq maqtseq ler ni guiqlanq huiq yawdzanr bi sar ma laer, irmaqlar keuv nyani jawr deuq ghawq ni-euq, aqpi byav caer laer kur-euq, Pu tsawrmyanr nae aqpi byav caer, byav caer aqkar jawr nae mr dzaq le mir aqpi byav caer laer kur la, aqma aqda tsawrmyanr aqpi bur shaw laer ma. Jeq 70 maqbyan-eu tiq khof jav ngae, 2010 khof-anr, arkhof nar aqkar arkhof nar khaqlaq tiq khof-awr, heu ngae, oer nae dawqtaq-euq dawqdaq bidaq dawqcir biceu laer ngaq ha shirbyov khawf ni-euq, tiq ghaq nae nar tiq ghaq laer, aqyawf aqnyaf mawq le jeq le khawf ni-euq zaqsiq tsawrganr dzawluf deuq nymr nanqyaq deuq jir shir khawf ni-euq, dawqdaq bidaq yamawf mirnae, oeqpaq oeqma miqmiq yawyaw aqbur aqli yawqghaq nav-euq, maqtsaq dawq-aq narkhan paw taq nae, uqdzeur nae gaq-ar ghoer aqyuif aqnyir deuq-anr tanqshar ma arlawq. Heugar bidov nar yawqghaq nav ya narhaq mae. Maqtsaq nya lawr laer jir maqaer ni kawqsheu tersar khawf maqpar tsaq mir-a. Sheuqghawq gar ir gar nae dawqtsuif taq-euq arlawq. Nan kawqsheu tersar maqtsaq khawf, dawqkawr ya narhaq nga lawr aqyuif aqnyir-or. Iqnan jawrmuiq saqlaeq-a nar, khofmuiq lar tser tsaeq ngae, nanmuiq shaq-iq yaeq keuv ngae, ngaq ha cif maqir maqmuir nar jawrgaq shar maqshuq-a-eu, ngaq-euq oeqpaq pyurshuir gharluf khaernae de. Ngaq-euq oeqma-or pyurshuir nanrgawq khaeqnae, ngaq nae kuirmaf maqkar za, dmrgui lar-euq caev ma meuq-anr dovle-aq ngae de. Zaqmiq aqbur ghaq tiq ghaq, zaqmiq aqbur ghaq-or arpoq ghaq-or, zaqmiq nawr pyawq ma mawq shar mawr, nawr ter maqgar shar gaq le ngae, zaqmiq aqbur nawr nya jawr duq dan dovle ngae. Aqdui tiqkhanq gaq le-aq tsawq maqngeur, tiqlawr dur-anr gar le-aq zaq maqngeur lawq mr. Nyir ngae caevlaeq tiqgar maqdzawr, nyir ngae bawrlor tiqgar maqkuiq-a. Iqnan tsawrpuq le ngae dawqghoe tmrlar mir-a. Sanqpuq le ngae nir yar lanrlar-eu nya-eu. Iqnan tsawrpuq le ngae dawqghoe tmr-a. Tsawrpaq tsawrca lof-aer narlar nya maqsiq nya laer tsawrca, sanqpaq maqsiq nya laer khoerlaeq pyaflar mir-a. Ngaq ha maqsiq lafkhoer boermiq surtsawr laer noeq law nya-eu. Iqnan shirlar yawqha tsawrhaq lawq nya, sanqpaq maqsiq nya laer khoerlaeq pyaf ngae, maqsiq lafkhoer lawr bi aqsanq. Arlaer noeq ngae siqlar ngeur bar yawqha sanq, uqlawr tsawrmawq dawq daqza lof-aer mir-a. Maqdav lafkhoer lawr mae aqngaq laer noeq law nya-eu. Darlar ngeur bar yawqha ngaqshaq lawq nya. Iqnan tsawrpuq le ngae dawqghoe tmr-a, nyir ngae ma gaq zaq-iq baq ter lawr-anr, guirbar cmqbiq kawqsheu ter-anr maqdur le nya de. Uqgar zaq baq ter-anr dur law nya-eu. Nyir ngae marmawr zaqbaq pyawq, nyabaq ghawr zeur za pyawq shaeq maqdur le nya. Nyir ngae hurmawr zaqbaq pyawq lof-aer zaqnyir tsawrjeuq tiq ghaq car le laer, ghawr lawq ler tiqpae aqyoeq le laer, marnyir tiqjawr nyir lar mir-a lawr nymr saw nan-eu. Marnyir tsawrcawq-aq ghoe zaq-eu duq lar lawr hawr mir-a, darnyi tiqjawr nyi-a, darnyi lanrdawr laf pae. Tercawq duq lar nya, urdov mqjaq nymr sawr tiqnan, lavgaq shawq muir nymr sawr tiqjeq-a, uqmuiq lar tser tsaeq ngae, nanmuiq shaqyaer keuv ngae, durguir laf-euq caev ma meuq-anr, zaqmiq arbur nawr nya jawr duq dan-anr dovle-aq ngae, ngaq ha daefbaq dama nanrkhanr shir-eu mir-a de. Tsawrshir-aq zale ngae myavjaq, miqle aqma, sanqshir-aq zale ngae dmqjaq peuq le ma laer nya-aer, ngar beu maqmawf siq ngae zircaer keuv ngae, sanqma marlawr siq ngae ciqtanq loflar ma aqyuif nyi-or. Miqzar shiqtser maqbyan tiqkhof jav ngae, zaqmiq arbur nawr nya jawr duq dan-anr, zaqmiq kuirnymr aqma-iq shiqmq zof-awr, smrgar jeq maqjav khanq maqmanr ngae, jeq ma maqjav tiqtov tov-awr nae, smrgar pyurshuir jav khanq maqhuiq le ngae, pyurshuir marjav siq ngae tiqpyaq pyaq-awr, ngaq-euq oeqpaq pyur shuir gharluf khaernae, iqnan nawr pyawq iqnan yamawr lar ngae, ngaq beu uqduq kawv-eu uqnav law ir mir-a, nawr ter iqnan ya ได้เลย งั้นเจอกันที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทยนะ บริจาคโลหิต มั่นใจ ปลอดภัย สูงวัยแต่ไฟยังเหลือ ทางเลือกชีวิตหลังเกษียณ ภาครัฐให้สิทธิ์ในการฝึกอาชีพที่ศูนย์ฝึกอาชีพทั่วประเทศ ทั้งสายทำอาหาร สายฝีมือ และ วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข ไฟก็ทำงานได้ เชื่อไหมว่าดินคุณภาพดี ช่วยลดคาร์บอนในชั้นบรรยากาศได้ เพราะต้นไม้ในดินที่อุดมสม